Después de la serie Emanet y Yemin preparada por Caramel Production en la pantalla de Canal 7, ahora se ha estrenado el primer tráiler de la serie llamada Esaret. Gothberg de Mirzi fue el protagonista masculino de la historia durante cuatro temporadas en la serie Yemin, que terminó con el final la semana pasada. Especializada en seriales diarios, Caramel Yapma ahora presentará a la audiencia una nueva serie llamada Esaret, After the Oath. La serie, cuyo primer tráiler fue publicado, Parece ser una producción algo controvertida. La grabación de un hombre encerrando a una mujer en una habitación y encadenándola fue criticada por la audiencia. ¿Vuelve a haber una historia basada en la violencia contra la mujer? Estas son las preguntas que empezaron a hacerse. La nueva serie llamada Esaret dejó la impresión de que será una producción controvertida. La historia de la serie contará la historia de una mujer en cautiverio y un hombre que la tiene prisionera la marroquí Asine merabet será la actriz femenina de la serie protagonizada por zeng torun zeng torun llamó la atención con el personaje de Octa y en la serie de televisión crazy bedis zeng torun quien también participó en la serie de televisión you Name It y Etage, aparecerá frente a la audiencia como el protagonista masculino de la serie bondich en la nueva temporada la protagonista femenina de la serie también es un nombre joven y nuevo Maasine Merabet de origen marroquí, nacida en 1994, también ha presentado comerciales además de los comerciales en los que ha aparecido. Hablando inglés, árabe y francés, la joven actriz se entrenó tomando lecciones de actuación frente a la cámara en la Academia Tuma y Ozokur. Merabet, que ha estado viendo series de televisión turcas desde su infancia y, por lo tanto, se interesó por el turco, estudió Relaciones Internacionales en la Universidad de Nisantas. No olvides suscribirte a mi canal para más.